Opisyal nang binuksan kan Sabado, Marso 25 ang pagpuon kan ako Bicol Cup sa Camarines Sur. Kasabay kaini ang pagpapabisto man sa 36 na teams gikan sa man iba-ibang lugar kan probinsya. Apwer sa marching band, kinagiliwan man kan audience ang naggagayonan na muse kan kada grupo. Alagad si Dan nagikan pang Ocampo, mas ugma sa pagpuon kan ako Bicol Cup sa indang probinsya na dati na nahihiling niya sa nadaa sa social media. Po sa kanila na mayroon sila mga event na ganito. Yun nga po yung nakakatulong to sa sa ating bayan na may mga ganitong mga event. Ngani mas madugangan ang excitement kan lambang players, apwera sa libreng jersey, may pigtao man na libreng sapatos ang ako Bicol Party List. Si Jay Asin Baggy, pigpapasalamat ng God ang mga pigtaong pakonsuelo kan partido. Tingin ko lahat sila prepared. Kaya lahat sila prepare nag-training. Sobrang na-excite kami kasi talagang matcha-challenge yung team namin. Kataba ng puso tapos super excited po kaming lahat. Tsaka napagbigyan kami at maganda, super malaking paliga to kaya super masaya kaming lahat ng mga kaibigan ko, lahat ng mga team na nito. Super salamat po! Ang head coach kan Team Ragay na si Desilio Martin Madayag, aminadong kapusinda sa budget. Alagad ininguwan niya ng gadaa na makabali ang team niya sa pagbubukas kan liga. Bilang pagpapasalamat naman sa partido na labian pigtataong katabangan sa indang banwaan. Very thankful po ako kay Congressman Saldico kasi first time po na nangyari po dito sa Camarines Sur ang ganitong big league na lalong-lalo na po sa staff ng Ako Bicol kasi maraming mga taga Camarines Sur ang madedevelop sa larangan ng basketball. Mas naging maugma naman ang crowd kan magluwas na ang guest na sinda Mark Pingris na tinaguri ang Pinoy sa Kuragi kan Pinas, asin ang calendar girl na si Chi Felomino. Sigun kay Congressman Elizaldico, maugma siyang mahiling na napapaugmakan partido ang mga kapwa niya Bicolano. Ang Ako Bicol Cup, magiging tulay manda nga ni madiskubre ang tibay kan mga Bicolano sa nasabing sport maging sa luwas kan nasyon. Na maski may ibang kampong kabisano, so may unify ta ang Kabikolan. And number two, of course, sa sports, mapakaray ta ang di ba sabi the best for the mga kabataan is to engage them into sports activities para din mapaduman sa medyo bakumaray na so at least ang sports nakulang bagay. Apwer kay kongresista ko, presente man sa aktibidad si Congressman Attorney Jill Bungalon asin ako Bicol Party List Executive Director Attorney Pido Garbin asin Mayor Nelson Ligacion. Magigirumduman, Nobyembre ka nagtalikod na taon kan enot na pinuunan ang ako Bicol Cup sa Albay. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.